ti umuna kasat itinarigata daw ngem naglabas dagiti bulan nagbabain dagiti ranyag pudpud no anawat ko pay rigat ken banuk ti biyak. Rigat ken banuk ti biyak isudati nang isuro kaniya no kasano ti panagtalek uray awan ti sumangbay. Rigat ken banuk ti biyak agjingga abasit ti ayan ngem di taunek ti rikna adala tapat sang petan. Anda dagiti sa nasumbat iti kararag anak kurang adda dagiti sa una sing mangpe dagiti ayat ana uray ingatak ti mapukaw manen itinam naman na bayagen ngem uray pay kasta kadiyak tagderak lataan agdengdenggen. Rigat ken banuk ti biyak isudati nang isuro kaniyak no kasano ti panagururay kadagiti ayatan nagbaybay. Rigat ken banuk ti biyak agbutbuteng ti panunot ngem di taunek ti puso sikalata ti madanagan kami iti dalan analawlaw umay kaagin nayon tayo itirikrik na dakkel anabayag tauray anya pay sumangbay agsusurol at dagitoy aldaw. Rigat ken banuk ti biyak pagdanag